Bwana Yesu asifiwe. Ndumva muvugaga batari imishusho. Umuntu yari umushusho aravuga amena n'amabati agatamba. N'Imana mu ijuru tanumva bitambuye. Haleluya. Uwa mbere yabaye amahoro uwa mbere. Birateye isoni umengana amafaranga yo mukamari yose narimo gitare. Haleluya. Haleluya shengero ry'Imana. Reka dukubera amashyi umwungere wacu. Murabona yuko uno munsi twatewe n'iteka turafise umushitsi yavuye i Burayi ari bishop nawe musha mubibona. Reka isabe pasiteri amanze ashike hano kugira ngo asengere shengero asengere ibikorwa byose bizakorerwa hano hantu. Haleluya. Haleluya. Mumwakiriza amashyi menshi. Haleluya. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndumva muvugaga batari imishusho. Umuntu yari umushusho aravuga amena n'amabati agatamba. N'Imana mu ijuru tanumva bitambuye. Haleluya. Muri Yesu biremera. Haleluya. Shengero ry'Imana, bakozi b'Imana, eka namwe mwese mbona mwese mubyagiye. Turi n'iteka twaraye turose umushitsi avuye muri Etazini, akaba yatuzaniye ibintu byinshi ariko natatabitsanye, ariko bigira bishikwe ahabona ku mugaragaro. Amen, amen. Haleluya. Karande zo gupanga tugiye kuzirukana mu izina rya Yesu. Karande zo gupanga urusengero dushaka ubunye tugira urusengero mu Kigome. Sema tugiye dushimira Imana kuba yatuzigamye ikaturamura ikatuzana mu ngoro yayo turi amahoro tugikomeye tugiye mu kuvuka w'abazima. Haleluya. Data wera kibirenge kizima, turaje imbere yawe tuciye bugufi twebwe abana bawe. Eka waturinze isanganya, watuzanye mu ngoro yawe. Eka waturwanira bamukwanyizi mubi Satani, dushika amahoro mu ngoro yawe. Data wera, ndasengera umuntu wese yashitse hano hantu, ndasengera uri karaza kimumusira. Eka umuyobore umurinde wamugwanyizi mubi Satani. Ikirenge cya mbere kibi cawe, icya kabiri kibi cacu, icya gatatu kibe cy'abamarayika barinzi. Eka impande hirya no hino turasambuye imigami n'amitego mibi ya wamugwanyizi mubi Satani. Eka Satani akunda gutera muri mikrofone, eka agatwara umuyaga nkuba. Turabiciye mu izina rya Yesu Kristo, turasenda dusambura n'imigambi niba mugwanyizi mubi Satani. Amen. Uwa mbere yabaye amahoro uwa mbere. Yabaye amahoro, yabaye twese, yabaye akazi, yabaye agakiza, yabaye imvudu, yabaye umugore. Haleluya. Uwa mbere yabaye
yose yambaye agakiza yambaye abashyitsi yambaye yohana haleluya nuwambere yambaye byose yambaye byose yambaye agakiza yambaye ubuntu yambaye umutwe yambaye amaguru yambaye amaboko yambaye byose yambaye kositime yambaye akarato haleluya nuwambere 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 yambaye amahoro nuwambere haleluya cyangwa kimana yaryohewe cyane kuba turi mu ngoro ya data hari abifuza umunsi nk'ubu bakawubona hari abari mu bitaro bitandukanye batarose umwanya wo gushika hano habo ariko kubw'uwe kwizera kwabo n'uwiteka ari impande yabo nawe turi ngaha nabo nyene imana iri kumwe nawe haleluya reka rero dukore icyatuzanye ni kwegera imbere ya data tukamubwira byose tukamubwira ikitubakiye nimba waraye inzara ukamubwira data raba ikimbere haleluya haleluya tena eko reka na mama pastor agira icyo ababariye hama tujya twakira n'umushitsi abidodore kuko na mama pastor yarakumbuye urusengero yarakumbuye ibyiza by'Imana haleluya bari kwiyumvira igituma tutakiriye umushitsi avuye muri etaje umushitsi tumuhera ku rubavu rwacu haleluya tumaza kuri madamu premiere biro ego haleluya unamumva haleluya basha imana ni nziza imana ni nziza haleluya haleluya imana ni nziza cyane hama nagira mpamagare korale yazane nze ngaho imbere kugira ngo turirimbe mu mwanya wo gutanga ishikano haleluya munyaruke munyaruke mubakomere amashyi reka kuyaraba inomero nimuyazane nimuyazane nimuyazane
mbese niki wayikoreye iyo mana ya niki wayihaye iyo mana ya mbese niki wayikoreye iyo mana yawe reka kuyaraba inomero nimuyazane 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 murakoze cyane haleluya haleluya nukuri ndabona ibintu biraryoshye reka kuyaraba indirimbo sitwa twayivundiye ni indirimbo Imana yaduhaye mu kanwa kacu haleluya nimba Imana yaduhaye bitanu reka kuyaraba inomero kuko uhaye pasiteri agafungura afunguye harya ni Imana ibifunguye haleluya pasiteri mumuhaye imodoka harya n'umutaye harya umuhaye Imana haleluya nimba pasiteri ubona yambaye ikirato cyahengamye ukabona ko cyahengamye cyataye forume raba wibwirize ugenda aho ukura ikirato cyiza haleluya kuko icumi byo nta ku isi nicyo kimbirwa mu ijuru utanga bike mu ijuru ntacyo uzoronka utanze ijana none iryo jana rizohe umuyede mu ijuru n'umufundi tanga imiliyoni ijana tanga imiliyoni zibiri hariya mu ijuru umufundi isima ibiri kiracako samaweli mutatanga n'ubucoronga ego reka dusengera amashikanwa kwanza amaboko yatanze Imana yahezagire ibiheta biciri cyane haleluya data wera kibirenge kizima eka iri n'ituro ry'abana bawe wahaye mu byo wahaye eka bagushikanye n'umutima ushimye eka data ubasubirizeyo ibiheta biciri cyane baronke ndazara batanze baraye inzara ubibuke mwizera yongera amen haleluya pastor ndababajwe n'isengesho ryawe ese umwanya uteye kuri kurasengera amashikana abana bakirisi ufise raba amahera batanze raba moto wayifashe ideni ngo uje gusigura abana bakirisi ubwoko bw'ipasiteri wewe ufise n'umwanya wataye ngahezagiye amaboko yataye nakura pastor niwisubireko subira ku bakirisi bawe pasiteri abana raba amahera batanze raba haleluya birababaje frere mu ngoro y'Imana abantu barenga ibihumbi n'ibihumbi mugashikaniriza Imana ibi ni ibintu byo guha Imana haleluya yacu tukunga Imana yacu tukunga Imana mu byaduhaye mu bikoti ikositime nambaye aya mafaranga mwatanze ntarimo no kuyamesura murabona umuti w'ikirato aya mwatanze umukozi w'Imana nta n'amazi arimo haleluya kubera ko abakirisi musigaye muri inguni wowe babona n'amapenzi Mercedes reka kuraba inomero abaririmbyi babikutse Imana mu byaduhaye tuyishikirize tukaburemo katikati nimba ufise imiliyoni cyangwa imiliyaridi zibiri cyangwa zitatu fatumwe uwe Imana pasiteri kubariye ni Imana ibiriye umviriza bakristo uwo mwuka mubi wo kudatanga umwuka mubi wo kudatanga aho iwanje mu rushengero apana yaca mungwiritsa intebe zanje kubara abakristo bari gutanga oya umva
umviriza umviriza imana nibayisopa abasaba kristu pastor gusa ikintu urabona aje turapanze mugaca mushikiriza imana gutya nta n'icya cumi batwanze n'ukuri birateye isoni umengana amafaranga yo mukamari yose narimo zicanica si byiza ese umwanya wanje ntahe kureba nano mubunye tuza gufungura iki Ubiriza aya masekirite ubiriza icyo nababwira gusa abakristu nkamwe bwe namushaka abakristu mudatanga sitaki mu kanisa Aleluya, aleluya, aleluya. Nimwumvire ibyo umukozi w'Imana ariko arababwira. Aleluya. Umviriza rero, tuzogumana n'abashaka. Pasiteri, reka abasope, abatatanze. Abashaka baraguma ngaho, abashaka mugende. Basope bose bayanzanye. Umviriza, abakristu badatanga. No muri Bibiliya biranditse. Nimushikirize Imana n'umutima umwe ushinze. Dusigarana n'abashaka. Sigaho waje. Hemwe. Ubwo niba mujyanye mu gicaniro. Genda abasha mugarukana mujyanye mu gicaniro. Pasiteri naramubwiye areke kubaho ku rusenge. Mama Pastor icyo ushikirije. Aleluya. None bose bagiye. Mama Pastor